Við eigum að vera gaggrinir á málefni líðandi stundar og segja okkar skoðun á máli. Nú tel ég að með sterkri stjórn síð getum við saman náð árangri og láti rödd okkar heyrast. Svo ég segi ykkur aðeins frá mér og mínu störfum gegnum tíðina. Allt frá í grunnskóla hef ég komið að störfum sem tengjast ungu fólki á einn eða annan hátt. Seti í nefndafélögum og fíum líf. Mín fyrstu kynni við síð að fyrst og fremst verið gegnum nemendasamband tækniskólans. Þar hef ég setið í stjórn frá fyrstu önn og sendur um ýmsu stöðugin. Má þar nefna markas og markmunnamál, varaformasembætti og nú sæti formans. Samhliða störfum innan nemendasambandsins hef ég setið ófá þing á vegum síð. Og síðustu þrjú ár hef ég fylgst með störfum síð kynnt með þegar stefnu á málinni. Birtingamynd síð til eins almenna framhaldsskólanemenda þarf að vera skýr og eiga framhaldsskólanemendur að hafa greiðan aðganga síð og tengslanir við þess. Þann 29. mars síðastliðin var auglýst á vef síð eftir stöðu gjaldkera. Ég sótti og tók við stöðinni þann 5. apríl þar á eftir. Ég tel mig þó geta gert meira og sækist ég því eftir formanns embætti. Því ég veit að við getum náð lengra. Mér okkar engu að síður að þakka fyrir alltaf frábæra starf sem síður unni í gegnum tíðinni. Og kannski fyrst og fremst þakka ykkur og ykkar forverum því án ykkar væri ekkert síð og engin tilgangur þingköldum eins og þessum. Framtíðin er björt og stútfulla tækifærum. Við sem ungt fólk eigum að nýta sóknatækifæri sem bíða út í samfélagi og veita stjórnvöldum aðhald. Ég vil nýta tækifæri og þakka síð fyrir að veita staðar fyrir nemendur því án síð ættu nemendur eitthvað rödd. Rödd til þess að standa í hárinu á ráðamönnum og ráðum neyðum. Ég er tilbúinn til þess að vera þessu rödd. Rödd framhaldsskólanemenda. Takk. Ég sitja varastjórn Suðs sambandi ungra sjálfstæðismanna og var að forma TÍS í Kópavogi. Myndir þú segja af þér? Nei, því ég tel að ung fólk eigi að taka þá í lýðræðslu verkefni og þótt að flokkspólitík sé eitthvað sem ég stend fyrir þá er ekki flokks þá myndi ekki flokks hotlustu við einn flokk en ef að ung fólk eins og við tökum ekki þátt í stjórnmálum og látum okkur ekki í okkur heyra þá er þetta ekki vettvangurinn þetta er vettvangur sem ég vil byggju að fá ung fólk til þess að taka þá í lýðræðslegu samfélagi Við höfum takmarkan tíma mín að taka 16.71 og svo þú segir þetta gott Sem formaður mynda samfélags ekkiskólans og í stjórn TÍS og SUS og í námi Á síðasta stjórnarfundi nemendasambands tækniskólans því að ég erum við að byrja mitt annál sem formaði þar og sagði að mér störfum og sú breyting tekur við gildi 20. september og eftir þannig að ég er að stjórna að finna nýjan fulltrúa formann tækniskólans en einmitt það er alveg reyndið að ég telum ekki á tíma til þess að sinna þeim störfum þess að sagði að mér á síðasta stjórnarfundi
71 var lögleitt að spurninga. Já, ég vil bara ítreka það sem kom frá fulltrúa MH áðan. Hún sem sagt ætlar ekki að segja af þér í varastjórn SUS og ætlar að setja áfram í stjórn TÍS, jafnir þú sér formaður sambandsleysinga framhaldsskóla núna. Já. Og þér finnst það við hæfi? Mér finnst það við hæfi, vegna þess að ef ungt fólk tekur upp hjálp í pólitísku starfi, alveg saman hvaða flokkur það eða hvaða flokksvettvangi, hvaða pólitísku skoðanir fólk hefur, þá eigum við að taka þátt í lýðræðslegu starfi. Ég ítta við það. Þá tekur síð ekki pólitísk afstöðu og alltaf fer pólitísk í öllu sín mál. Þetta með hæfi þá að stjórnar meðlunum sé þá ná tengdur einhverjum stjórnum. En við lítum til fyrir formann og fyrir stjórnar meðlum að síð til dæmis, það hafa flest allir þeir einhverja pólitíska tengd við einhver pólitísk félög. Og það ok, en flestir hafa væntar einhverja pólitíska skoðum og já. Takk fyrir þetta. Við langar bara samt til að ítreka út að þessa umræða þegar hafin að þá samþykkti SÍF á sambandsþingi landssambandsungmanna minna siðareglur þar sem að það kemur mjög skýrt fram að fulltrúar sem eru sem það gegna þverpólitísku starfi og sérstaklega að gæta að hafa framhaldsskólanema að þá hefur hann sem formar, verði hann kjörinn þá hefur hann ekki heimild til þess að tala fyrir SÍF og taka þá með þess að tala fyrir einhverju flokkspólitísku málefnastarfi. Þannig að það verður að líka sátt það inn hjá SÍF, að hann mun ekki tjá sig opnilega fyrir hönd SÍF þar sem að skoðanir hans endspeglast persónulega. Við ætlum að fara í næsta frambjóðanda. Þetta ótrúlega góð umræða sem að þið vonandi haldi áfram. Og ég mæli með þið skoðið siðareglu lög, þegar það eru lögpunktur eins og það eru siðareglunar, þannig að það ótrúlega gott að þið séu meðvitið það að veita formanni og framkvæmdum aðhald þegar kemur á pólitísku starfi. Næst að það ég bjóði punktu Einar Árnason sem er jafnframt í framboði til formanns og hann kemur frá Menntaskólanum við Hamrahlíð. Ég þekki þetta að vera í skóla þar sem maður talar ekki tungumálið. Ég veit hvernig hægt að gera það vel og hvernig hægt að gera það illa. Þetta hefur gert bæði vel og illa í mínu eigin tilviki. Og ég þekki líka hvernig þetta gert á Íslandi sem ekki sjálfsperlega gott. Og ég vil sjá að það gert betur. Þannig að mér finnst mjög hæfi að ég sé þá formaður á því ári sem að fókusa á innrendu. Ég þarf að viðkunna það að ég pírati og ég starfað einhver pírati. En sjálfsögðu mun ég segja af mér í öllum þegi bara draga mig úr þeim pólitík og ekki eins og tjá mig Facebook pólitík eða í form. Í því starfi og í öðru starfi hef ég skipulagt mótmæli fyrir skólan. Ég skipulagði FH tækna mótmæli ásamt Aldísi og Elínu sem hann sem við komst ekki í dag. Með Elínu skipið ég öðrum önnur mótmæli fyrir MR gegn því að rektorinn hafði ekki verið skipaður. Þannig ég er búin að vera mjög mikið inn í þessu í aktivismann þá frekar en í nefnból. Sína númerin ykkar, sína þeir
sem þið skrifir.